Pnawn da, pals, ydych chi iawn? Ydyn ni gyd yn barod i gadw'n heini unwaith eto, cryfhau y corff gwych, reit ta. Dwi eisiau chi baratoi wrth ista yn gryf, sgwydda nôl. Da ni'n mynd i just gylchu breichiau. Iawn, mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Dyna ni. Mi ydw i dipyn bach yn stiff, felly mae hwn yn hollol angenreidiol i fi. Reit, dwi eisiau chi newid cyfeiriad. A mae rhaid gwneud hyn yn ddyddiol, dwi'n disgwyl chi fod yn berffaith heddiw, ond mae gwneud hyn yn ddyddiol yn rili bwysig er mwyn i chi stwytho dros amser da. Reit, dyna ni, nawn ni dipyn bach o hyn. Fel yna newid cyfeiriad, jyst am crefft i hyn, jyst newid cyfeiriad. Dyna ni, reit ta, wedi cnesu, ag ymarfer dipyn bach. Ymarfer rhif un yn ffefryn ni y sgwat, achos mi'n rhoi gymaint i chi. Cofiwch, dwi eisiau chi ddefnyddio eich hun fel cymorth os ydych chi angen iawn. Felly, bottom ball mewn, pwyso ymlaen, ond tro yma dwi eisiau chi, os ydych chi'n gallu gwneud heb y dwylo, gnewch, os na, hwn dwi eisiau iawn. A mae'n y breichiau yn dod fyny yn neis ag yn uchel fel yma iawn. Ond os ydych chi'n gallu heb, gwych. Dwi eisiau 6 o rein, barod. Pwyso ymlaen, bottom ball mewn, gyrru trwy'r sodle, stretch, byddwch chi gyfarbyn y clustia chi, a wedyn nôl lawr, gewch chi afon y gadar fel yma, digon teg. 5 arall, gwelwch yn dda. Pwyso ymlaen, gyrru fyny'n bwerus trwy'r sodle, yna lawr eto. 4, os gwelwch yn dda, pwyso ymlaen, pwer trwy'r sodle. Da iawn. Wel, dych chi'n nabod fi erbyn rwan, dwi yn stryglio efo cyfri, tydw. Ond beth ydyn ni? 3 arall. A da ni wedi gwneud 50 yn barod. Iawn, un ola rwan. Bottom ball mewn, un cryf, un pwerus, gyrru fyny. Da iawn chi. Reita. Tu ôl y gadar, iawn. Da ni'n mynd i wneud pliés, dangosau i chi fama am eiliad o flaen y gadael. Da ni'n mynd i afal yn y gadar o flaen ni. Da ni'n mynd i droi y pengliniau a'r traed i ffwrdd. Gyrru penol nôl, peidiwch y gollwng y chest, yna i gyrru fyny, iawn. Felly dwi'n mynd i fynd tu ôl y gadar. Eto, dwi eisiau 6 o rein. Sgwyddo nôl, 3, 2, 1, 1. 2, 3, 4, 5. Da iawn, chest yn uchel, cofiwch. Dyna ni. Gwych, reit. Dwi'n mynd i droi y gadar. Gyn ni, wel, 2 exercise ar ôl, really, achos mae'n gwneud pob coes. Ni'n gweithio'r hamstring rwan. Dwi sefyll yn stond fel, mae sgwyddo nhw. Tynnu'r sowdl fyny, gwasgu, yna gostwng, iawn. Felly dim jyst symud bach fel yna. Dwi eisiau dipyn bach o ymdrech. Tynnu fyny, gwasgu, gostwng. 6 ar bob coes, iawn. 3, 2, 1, 1. 2. Mae'n anhygoel faint o pethau'n brifo, heb ddefnyddio pwysau, tydi? Anhygoel. 2 arall, os gwelwch yn dda. Da iawn. Da iawn. Barod goes arall. 1. 2. Daliwch am foment. 3. 4. 5. 6. O, mae hynna'n brifo fi. Reit, nôl. Dych chi'n gwybod yn licio gorffen fe chydig bach mwy cyflym. Da ni'n mynd i nofio, reit? Felly, mae hwn yn symudiad gwych i'r sgwydda ag i'r chest. Ydy pawb barod, tro breaststroke, felly da ni fel yna ac yn llydan. Ond wrth gwrs, achos mae aerobic dwi eisiau chydig bach yn fwy cyflym, iawn? Sgwydda nôl. 3, 2, 1, go! Dyna ni. Dwi'n mynd i surpreisio chi efo cyhyd ni'n gwneud hyn. Dyna ni. Ella rwan. Ella mewn eiliad, ella mewn awr. 3 arall. 3, 2, 1 arall, 1 mawr, 1. Dyna ni. Da iawn chi. Dwi'n mor falch ohonych chi. Ag gobeithio weld chi eto, tas nesa. Ta-ra!